Қой барып көріп қайтайын, халық келді ме екен? Бағана айтып едім, халыққа келді. Бәрі халық мына жерде екен ғой, не істеп жатыр мына халық? Ё-моё, чөп екеу бірдеңе істеп жатыр ма? Халық қалай жағдай? Франклинде шомыл батырым қазір күтеді. Ә, шомыл жатсың ба не? Мен саған сен бетіңді жумағансың ба? Таңертең тұрып. Ә, бетім жуған жоқпын. Мен не үшін шақырдың? Ерте шақырдың ғой, мен мына жерге жүгіріп келдім, асығып қазір бетім жуылайын. Ә, мына жерге мен сені үшін бір көлікті ұрлайын деп шақырған ғой, сол үшін сенің көмегің керек болып тұр. Сен көмектесесің маған бүгін, сол қалай болса да сенің көмегің керек. Бүгін біз андай күшті-күшті элементальный көліктерді ұрлайтын боламыз. Ол қандай сонда элементал көлік дегендер? Үшім андай элементал деген көліктердің біреуінде от жанады, біреуінде су ағады, екіншісінде андай ауа бар, жер бар. Үшім неше түрлі көліктер бар. Бүгін солардың бәрін іздеп осы қаладан тауып ұрлайтын боламыз. Менің қасыма чөпті үшім бәріміз үшеуміз де шығамыз, сол көлікті ұрлайтын боламыз. Сен бүгін көмектесіп ма халық? Иә, әрине көмектесемін. Мен сен үшін мына жерге келдім ғой, мен давай тезірек барып қайтайын. Иә, қазір барып қайтатын боламын. Сол үшін ендіше алдымен сол жерге барып сол көліктерді ұрлап кету керек те, енді содан кейін достар сол көліктерді мен өз үйіме алып кетуім керекпін қалай болса да. Өйткені менің ешқандай көлігім қалмады бүгін. Гаражда көліктермен сатып жібердім. Сол үшін мен бүгін қалай болса да сондай элементарный сиқырлы көліктерді ұрлап кетуім керекпін. Енді мына халықта шомып жатқан кезде достар, мен де бір суға түсіп алайыншы, мә, саған мен де ұйқыда тұра салып едім. Осы жерге бірақ келіп енді кеттім, тезірек шығып кетейін де. Содан кейін достарына суда күшті болып тұр екен. Қазір барып сол деген көлікті ұрлайтын боламын. Кетті, мен қазір сендерге көлік алып кеп беретін боламын. Давай, көлікті оталдырып қой, енді барып ұрлайық тезірек. Давай бол, Франклин. Иә, қазір барамын. Енді қазір машинаны оталдыра берейін, айтпақшы менің гаражымда машина бар ма? Менде машина жоқ екен ғой. Ё-моё, енді қазір мына жерден біреудің көлігін алу керек бар ғой. Мына жерде машинам бітіп қалды. Кімнің көлігін алсам болады? Кім қазір сол ұрлау үшін бір нормально. Міне мына көлікті алсай жақсы болды. Мәссаған, қазір халық осы жерге отырады менің қасыма. Содан кейін үшеуміз барып сондай сиқырлы көліктерді іздейтін боламыз. Енді машинамды ана жерге қойып қойын, есіктің алдына бар ғой, мына көлікті тартып алғаным дұрыс болды мәссаған. Халық, жігіттер қайдасыңдар? Болды, келіңдер мына жаққа. Міне машинамен тауып алдым, қазір осы көлікпен барып алатын боламыз. Болдыңдар тезірек, мынау жайлы шомып отыр ма? Мәссаған, енді қазір сол көліктердің бәрін ұрлап кететін боламыз, бірақ тауып алып. Франклин, міне келе жатырмыз, қайдасың? Машинаны оталдырып қойдың ба? Иә, міне машинаны оталдырып қойдым. Давай отыр тезірек, бол. Нормальный машина тауыпсың, қайдан келдің машинадан? Білмеймін, бір көшеден біреудің көлігін тауып алдым. Енді қазір осы көлікпен барып сол көліктерімізді іздейтін боламыз. Мәссаған, қандай көліктер шығады екен? Қазір чөпті қасыма отырғызып ой. Ал жігіттер, кеттік, ал тезірек барып сол көлікті алып қайтайық. Ол қандай көлік? Ал Франклин, түсінбедім, мына жерде бір көліктер бар дейсің ба? Қандай ол элементарлы көліктер деген? В общем, мен жаңа айтып кеттім ғой саған қысқаша. В общем, бізде андай от ататын көлік бар, неше түрлі сиқырлышы ауа мен ұшатын. В общем, білмеймін дұрыстап, қазір сол бар табатын ба? Ойбай, мына жерден кімнің көлігі тұр? Мәссаған, қазір енді сол күшті көлікті алып алғансың, ол көлігіміз аспанда ұшып кететін сияқты ғой. Мәссаған, андай сиқырлы көлікті ешкім көрмеген. Қазір соны бірінші болып өзіміз алып алатын боламыз. Енді давай кеттік, тезірек сол машинаны табайық. Мәссаған, маған қызықты болып тұр. Қандай көлік ол? Иә, халық дұрыс айтасың. Ендіше мен қазір тезірек сол көлікті алу үшін мына жақтан газды басайын да, сол бірінші көлігімізді тауып алайық бар ғой. Мәссаған, бірінші көлігіміз осы қаланың шетінде, яғни достар, андай судың қасында деп тұр. Ол қандай көлік болуы мүмкін? Қандай элементті қолдануы мүмкін ол көлік бар ғой? Меніңше ол көлік достар андай тас көлік па, әлде қалай көлік екен? Әлде ауамен ұшатын көлік пе екен? Так, мына жерде ма? Қая, мына жақтан бар ғой. Франклин, сен жолдарды білесің ба точно? Иә, білем, халық уайымдама, адасып кеткен жоқ. Мына жақтардан қазір іздейтін боламыз. Тек қай жерде деген ақтама? Осы жақта екен ғой. Мәссаған, қазір сол көлікті тауып алайық та, содан кейін сол көлікті достар өзіміздің үйімізге алып кететін боламыз. Тағы қандай сиқырлы күштері бар екен? Маған қызық болып тұр ғой. Мына жерде бандиттер көп сияқты, абайлап жүр мына жерден. Уайымдама халық, мен қазір ана көлікті алып кететін боламын. Ешкімге бермей бар ғой. Сол көліктерді негізінде басқа адамдар да алғысы келіп жүр екен. Бірақ та сол біз сиқырлы көліктерді қазір алып кетемін. Содан кейін соған олар не қылып менің алдымнан келіп соғылып жатыр, түсінбедім. Менің андай көлік алғанымды бұлар қаламай тұр ма? Сол үшін айтып тұрмын ғой, мына жерден абайлап жүр деп. Давай енді тезірек ала алайық. Так, міне халық, біз осы жерге келген сияқтымыз ғой. Мына жерде біздің бірінші көлігіміз бар деп тұр. Қазір енді тауып аламыз бар ғой. Мен көрмей тұрмын, қайда екен, көріп тұрсың ба сен? Мен де көрмей тұрмын, бірақ та қазір мына жерде асықпай көлік қай жерде болуы мүмкін, мына көлігіміз? Міне тұр қалдым, бізден қарай халық. Мына көлік па не? Мынау бізде достар, мынау тас көлік па, әлде ана су көлік сияқты? Қараған, мына ішінде су шығып тұр кәдімгідей. Так, мына машинамен жүріп тұр екен. Мына машина қалай болады екен шынымен де? Мәссаған, базар жоқ көлік сияқты бар ғой. Мына бірінші элементал көлік шынымен де мықты екен. Аңғарай, мына жерден өтіп кетейік. Қазір қасымызға чөпті алып алайық. Чөп, мында кел, давай менің қасыма отыр. Ал енді мына жерден шығып кетеміз. Мына жерден шыға аламыз ба екен? Мәссаған достар, қараңыздар, мынандай көлікпен шынымен де мықты екен бар ғой. Базар жоқ. Енді алдымен мына жерден шығуды қалай шығамын, соны ойлану керек бар ғой. Мына жерден шығуға бола ма екен? Давай мына жақтан өтіп көрейік ал.
Давай, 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 кеттік, кеттік. О, мен соған шығып алдым. Енді нанның ішінен қараңда достар су шығып отыр ма? Артынан, е, шынымен де су шығып жатқан екен, ішінен бар ғой, су өліп болған соң, шынымен де бұл сумен атала ма, сонда мықты күші бар екен. Е, ма, Франклин, шынымен де мықты екен, енді екінші көлігіміз вообще мықты ойнап тұр ғой, е. Е, бірінші көлігімізден артынан сумен атып отыр қараңдар. Енді су шығып кете ма деп ойласам, жоқ, мынау өзі судың жаралған екен ғой, кәдімгідей. Бірақ та енді бұл көлікті қазір үйге алып кетем, содан кейін бұның күшін қайтадан қолдансақ болады. Бұл күшпен достар, біз андай океанды суға толтырып жіберсек болады бар ғой, көп деген заттарды қолданып. Енді қазір мына машинаны тезірек үйге алып кетейін, мен соған көлігіміз әлі су атып жатыр, қоймай ма десем. Давай, Франклин, тезірек газды бас, кеттік, мына жерде кетіп қалайық. Е, халық тұрса дейсің, мына жерде адамдардың бәрі достар бізге бір түрлі қарап отыр, өйткені менің көлігімнің артынан сумен ататын күші бар екен ғой, мәссаған. Енші біз мына жерде қысқа жолмен кетіп қалайық, мына жақта бір қысқа жол бар, сол жолды білем. Сол жолмен қазір үйге кетіп қаламыз да, содан кейін мына көлікті біз өзімізбен бірге өзіміздің үйіне гаражға тығып қоятын боламыз. Мәссаған, бірінші элементальный көлік тауып алдық, енді қазір екінші андай сиқырлы көлігіміз дейтін боламыз. Мына қайдан өтіп кетсек болады, мына жерден өтіп кетейік, мына жерден қысқа жолды білем, бар ғой, осы жақтан барсақ қазір өзіміздің үйімізге баратын боламыз. Давай, Франклин, тезірек кеттік, кетіп қалайық тезірек. Бол, бол, газды бас. Екінші көлік табайық, маған екінші көлік қызық болып тұр. Екінші көлігіміз андай ауадан ұшатын көлік емес пе? Екінші көлікті оны білмедім, бірақ та ауадан ұшатын көлігіміз бар сияқты бар ғой. Енді мынаны судан жүретін көлігіміз шынымен де мықты екен, маған да осы көлік ұнап тұр. Қазір судан жүріп кетсек деп отырсың мейлі, бірақ та енді екінші көлігіміз ауадан жүретін болса, мәссаған, онда ұшатын көлік қай болады ғой кәдімгідей. Мәссаған, сонда аспаннан ұшып жүрсек деп болады екен. Жарайды, енді алдымен мынаны алып келейік те, содан кейін достар қазір келесі көлігімізге бара беретін боламыз. Ал кеттік, ана жерден шығып кетейік. Мәссаған, міне біз үйімізге де жақындап қалдық. Мына машина қалай тез жүреді, ема, біз уже тез үйімізге жетіп алдық қой. Е, мына көлікті мен өзіме аламын ғой деймін. Әлде екінші көлікті алайын ба? Екінші көлік нормальный сияқты бар ғой. Екінші көлік қазір бізден андай қандай күш береді екен бар ғой, маған қызық болып тұр. Сол көрейік, содан кейін екінші көлікті алуға да баратын боламыз. Алдымен мына көлікті мына жерге қойып алайық. Давай, давай, гараждың ішіне тығып кетесің ба? Жоқ, жоқ, мына жерде тұра берсін, мына жерге ешкім келмейтін сияқты болды, осы жерге қойып кетемін. Содан кейін біз қазір келесі көлігімізді алуға баратын боламыз. Ал кеттік, ал давайте жігіттер. Е, мына көлікпен айдаймыз ба? Қайда көлікпен барамыз басқа? Мына жерде басқа көлік жоқ екен ғой, е, мәссаған, қазір басқа көлік табу керек. Қазір тұра тұр, мына жерде бір көршім бар еді, соның көршімнің көлігі бар. А, міне бар екен ғой көлігі, мәссаған, жақсы болды. Қазір осы көлікке отырып жігіттер алып басқа көліктерді ұрлайтын боламыз. Қазір бар ғой, оны отырып тезірек кетіп қалайық. Давай, Франклин, кеттік тезірек. Бол, бол, газды бас, газды бас. Е, е, халық, қазір газды басым, тұра тұр, мына жерде өтіп көлік, мәссаған, базар жоқ, мына көршім ғой, шығып кетпесе болды бар ғой. А, чоп болса мына жерде тұра берсін достар, чоптарды сосын алып кететін боламын. Давай, чоп, қош бол, мен қазір келем, мына екінші көлікті алып кетейін. Әйтпесе қазір чопты ұстап алуы мүмкін, полицейлер бар ғой. Мәссаған, қазір енді екінші көлікті тезірек барып алып кету керек. Е, екінші көлікті мен өзім ұрлаймын ғой деймін, Франклин. Екінші көлікті сен ұрлаймын дейсің ба? Не, қазір енді екінші көлікке алдымен жетіп алайық, содан кейін халық көретін боламыз. Сенше қазір мына жақтан өтейік те, екінші элемент көлігіміз достар шынымен де қандай болады екен, маған қызықты отыр бар ғой. Біздің екінші көлігіміз сонау қаланың ортасында деп сообщение келіп тұр. Енші қазір сол жерге барып екінші көлікті іздеп қайтайық. Екінші көлігіміздің күші қызықты болып тұр, қандай болады екен маған. Е, Франклин, жеттік пе? Біз қайда кетіп қалдық уже? А, міне міне кеп қалдық уже, халық мына жерде деп тұр. Біздің келесі көлігіміз, бірақ та мен қазір мынау гольфтардың стадионына келдім ба? Бұл жерден гольф ойнайтын жер ғой, одан қарай. Ал гольф ойнайсың ба сен? Е, білмеймін ғой мен ойнап. Давай тезірек көлігімізді тауып алайық. Е, дұрыс айтасың, қазір көлігімізді қайдан тапсақ болады екен? Мына жерде бір көлік бар ма екен? Мәссаған, біздің көлігіміз қайда кетіп қалуы мүмкін? Халық сені қарап жүр жан жақтыңды. Е, мен қарап жүрмін, мына жақта ешкім жоқ екен. Қайда біздің көлігіміз? Так, біздің судың ішінде, а, жоқ, судың ішінде жоқ екен, мына жақта шөптің арасында. О, мәссаған, ана қарай халық, мынау қандай көлік? Е, мынау ауа көлік пе? Қандай көлік мынау? Е, мынау ауа көлік емес мынау, мәссаған, достар, мынау жер көлік қой мынау. Мынаны қара, шөп шөп сыртын бәрі жап жасыл болып тұр, значит мынау ондай жердің көлігі екен бар ғой. Мәссаған, осында жердің астына кіріп кете алатын күші бар ма? Қандай күші бар екен бар ғой. Бірақ та достар, мынау ламборгининің шынымен де мықты екен бар ғой. Мәссаған, полициялардың дауыстары шығып жатқан жақта, тезірек мына көлікті ұрлап алып кетейік бар ғой. Ойбай, судың, мәссаған, е, судың астына кіріп кете жаздадыңсың ғой. Е, абайламайсың ба, Франклин, дұрыстап айта, давай. Е, е, міне міне халық дұрыстап айтап жатырмын. Қазір біз суға кіріп кетсек, мәссаған, бірақ та судың ішінен шыға алмай қаламыз бар ғой. Мына жерден полициялар шақырған сияқты ма, әлде ешкім жоқ па мына жерде? Е, байлар ойнап жатыр, мына байлардың көлігі ма, түсінбедім е. Так, жарайды, енді мына біздің келесі элемент көлігімізді достар осылай ұрлап бара жатырмыз, енді тезірек үйге апарып тастайық. Давай, Франклин, газды бас, газды бас, кеттік тезірек. Е, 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 міне міне газды басып баратырмын. Давай, давай, халық, мына жерде өтіп көрейік. Мәссаған, олар немене менің алдымнан шығып жатыр, бәрі түсінбедім бар ғой. Так, тезірек мына жерден өтіп көрейік та, енді біз қазір
келеси көлүгүбүзгө баратын болабыз. Мына алдымен үйгө апарып тастайбыз, содан кийин биз келеси көлүгүбүздү орлайтын болабыз, достор. Э, Франклин, мына көлүк мага унап калды. Мына чынымен де күчтүү көлүк экен. Сага унап калды ма не? Э, мага да унап калды. Барык барык базар жок. Энди осы көлүктү азыр баганагы машинанын касына коюп коётун болабыз. Бизде суу көлүк бар, мына жер көлүк бар. Энди үчүнчү көлүгүбүз кандай болот экен, барго? Мен сага. Э, менин көлүгүм качан чыгады? Мага бир көлүк керек болуп тур. Саган көлүк керек дейсиң ба не? Так, энди көрөмүз. Азыр мына жерден өтүп кетейик алдымен, содан кийин үйдүн алдына апарып тастаган соң сенин көлүгүңдү да издейтин болабыз азыр. Мине халк биз уже үйгө жетип калдык. Азыр осы көлүгүбүздү мына эсиктин алдына коюп коёк да, содан кийин үчүнчү көлүккө барайык. Ал биздин үчүнчү көлүгүбүз кандай болот экен, мен так, мына көлүк пока осы жерде тура берсин, мына жерден чыга саламыз, болду. Так, мына жерге энди үчүнчү көлүктү коюп коётун болабыз. Бизде суу көлүк бар, даңгарын достор, ичинен суу агып жатыр әлі. Мында жап жасыл сырды шөптен жасалган жер көлүк бар. Энди азыр үчүнчү көлүгүбүз алып кайтатын болабыз. Так, мына жерден бирөөдүн көлүгүн тартып алуу керек сыякты бизге, барго? Э, Франклин, асыкпай, азыр тагы да аламыз мойнундама. Э, маган тезирээк барып кайтуу керек. Халк, давай кеттик тезирээк, ана үчүнчү көлүгүбүздү урлап кетейик. Биздин үчүнчү көлүгүбүз кандай болот экен чынымен де, мен давай, давай, отур тезирээк. Болу, газбас. Тезирээк мен ана көлүктөрдү оталдырып, осы урлоого чыга берейик. Барго, мен кандай көлүк чыгат экен үчүнчү көлүгүбүз? Ал кеттик, ал тезирээк барып кайтайык. Э, бирок да биздин келеси көлүгүбүз мына калада эмес, мен соган. Энди кайда? Мына калаанын шетинде деп тур, барго. Сенин ашууланып кетпейсиң ба азыр? Эме, ауыл жакка барабыз ба не? Эй, ауыл жакка барабыз дейбиз азыр. Биздин келеси көлүгүбүз сол ауыл жакта экен. Азыр сол көлүктү тауып алабыз, бирок да энди бул ауыл жактан болотун болсо, мен соган таз көлүк чыгайын деп тургой дейм, э? Алде башка көлүк бекен, мен соган маган кызыктап тур. Давай энди тезирээк сол ауыл жакка барып кайтайык, сол жактан издеп кайтайык көлүгүбүздү. Ал халык, мине биз ауылга келип калдык. Энди осы жерден биз келеси көлүгүбүз кандай көлүк чыгат экен, сыйкырлы элемент көлүгүбүздү табуубуз керек болот. Кайдан издесек болот экен, э? Мен мындай бир аэропорт жакта бар деп туруп, бирок да мындай ауылда кандай аэропорт болуу мүмкүн, мен түшүнбөй турмун. Мына жерден поезд өтөтүн жолдор бар. Так, мына жерде башка адамдар билем экен, бирөөдөн сурап көрүү керек, барго? Э, давай, Франклин, мына жерде бирөөдөн сурай салайык экенчи. Э, кайсы сурай саламыз, барго? Кимден сурасак болот экен? Так, мына жерде өтүп кетип салыпты. Мына жерде машиналар деген өтүп жатыр. Мен ауылда көчөдө эч ким жок го, мына жерде баары машина менен кетип баратыр, барго? Жарайт, эми мына жакка барып көрөйк, мүмкүн осы жерден бир ауыл тауып алатын чыгарбыз азыр көрүп. О, мына жерде эки киши бар экен, мындан сурап көрөйк. Ассалаумагалейким, ага, осы жерде аэропорт бар ма? Кайда бар аэропорт? Э, вагалейким ассалам. Я, осы жерде бар. Давай, мына оң жакка бурулсаң табасың. Оң жакка бурулсаң дейсиз ба? Жарайт, жарайт. Рахмет, рахмет. Кеттик, ал барбыз деп кайтып. Так, кай жерде? Оң жакта дейт, мына жакта аэропорт бар. А, мына мына жер экен го, э? Э, жакын жер экен го, мәссаган. Энди биз осы жерде көлүгүбүз табабыз. Кайда көлүк? Э, менин көлүгүм мына самолет па не? Э, халк, самолет эмес, биздин көлүгүбүз башка болу керек. Бирок да мен кайда экен таба алмай жатырмын. Барго, мына жакта ма? Мына автобуздун ичинде ме? Алде кайда кетүү мүмкүн деп. Мына жерде эмне дооз чыгып тур, түшүнбөдүм. Эма, базар жок мынау. Мәссаган достор, мына от көлүк го мынау. Мәссаган, биз от элементинин көлүгүн табып алдык, э? Энди мына көлүктү айдап көрөйк, бул көлүктүн кандай күчү бар экен тагы да. Давай, халк, отур тезирээк. Э, Франклин, коркунуч деген э, отурсам өртөнүп кетпейби ма мен? Э, өртөнбөйсүң, уайымдама, мине мен отурмун го ичинде. Кара, мына от жанып тур, бирок да бизге эчтеңе болмойт, коркпа. Жүр, кеттик, отур тез. Жарайт, жарайт, отурам азыр. Давай, кеттик, э, мына көлүк кызык экен э, от жанып тур ма үстүндө, сонда калай болду, мен түшүнбөй турмун. Э, э, үстүнөн от жанып тур, маган да кызыктуу болуп тур. Калай үстүнөн от жануу мүмкүн? Мәссаган, чынымен де элемент көлүк экен барго. Мына көлүктөрдүн баарын аспандан түшүргөн ба? Калай жасаган? Сан кызыктуу болуп тур. Энди жарайт, биз азыр энди үйгө апарып тастайбыз мына көлүгүбүздү, достор. Биздин соңгу элемент көлүгүбүз чынымен де мыкты экен, барго. Багана биз суу көлүк тауып алдык, одан кийин от көлүк, достор. Мәссаган, экөө бири бирине карама каршы көлүктөр. Эндиче экөөбүз бөлүп алуубуз керек болот. Кимге аласың мына көлүк? Сен өзүң аласың ба? Э, маган от көлүк керек эмес, э, маган баганагы суу көлүк болот, э, суу көлүктү алам мен өзүмө. А, сен суу көлүктү алатын болсоң, энче мен осы от көлүктү өзүмө алатын сыяктымын. Мәссаган, мына негизин жакшы көлүк го, караңчы, мына жерде адамдардын баарын өртөп жиберүүгө болот, барго. Баары бизди коркуп жатыр, достор. Караңыздар, машинанын баары жол берип атыр. Өткөнү азыр маган тийетин болсо, баары өртөнүп кететин болот. Эндиче мына от көлүктү мен өзүмө алам. Э, көлүгүң кутту болсун, э, чынымен де күчтүү көлөк экен. Азыр мен өзүмдүн суу көлүгүмдү айдап кететин болом. Менде суу кылып жиберем баарын. А, сен суу кылып жиберетин болсоң, э, жакшы экен чынымен де, барго. Бирок да энди баганагы жер көлүктү менимче ана кимге чопка беретин сыяктымын, барго. Чопка да көлүк айдап жүрүү керек болгондо. Э, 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 дурус айтасың, чоп айдай берсең ал көлүктү. Ол чоп өзүнө бирдеңе салып алатын чыгар жерге, э. Э, э, ол жер көлүккө бирдеңе салып алууга болот, бирок да биз мындай өзүбүзгө осундай от көлүктү алып алдык, мәссаган. Чынымен де мыкты көлүк экен, базар жок. Мынау Rolls-Royce токсойт экен, барго, алдыңгы жагы чынымен де, э. Rolls-Royce осундай элемент көлүккө айналды жиберген сыякты. Энди болду, кеттик, ал тезирээк үйгө апарып тастайк мына көлүгүбүздү, барго. Бирөө урлап кетүү мүмкүн. Э, Франклин, мына көлүктөрдүн баарын энди эмне истейсиң, баарын сатып жибересиң ба, алде калай өзүңө калдырасың ба? Мен өзүмдүн көлүгүмдү алып кетем мен. А, сен ана суу көлүгүңдү өзүңө алып кетесиң ба не? Э, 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 аны айдайм мен, үйдө бассейнди сууга толтуруу керек, жакшы болду го, сол суу мен азыр толтуруп тастайтын болом.
А, дұрыс болды. Мен бірақта ана көлігімді қазір ана неге қойып қоятын жақтым, үйдің ішіне барға өткен ана көлікті қазір апасымен маясыған. Қазір любой машинаны жарыс жүруге болады ғой. Енді қазір көреміз, мына алдымен көлікті мына жерге қоя салайық маясыған. Біздің үшінші көлігімізді тапқанымыз дұрыс болды достар. Қазір асықпай қоятын боламыз маясыған. Маған негізінде мына от көлік қонап тұр ғой, шынымен де күшті екен. Ана су көлікті шынымен де күшті екен, бірақ су көлікті бірақта халық өзіне алып тұр. Жарайды, енді халық ала берсін. Давай халық түсте зерек көрейік. Е, Франклин, ал не істейміз, келесі көлік бар ма тағы да? Е, пока осы көліктер бізде бар ғой, келесі бөлімде басқа көліктерді мүмкін ұрлауымыз мүмкін, бірақ та қазір біз осындай су көлікті алып алдық. Достар, қараңыздар, мына су көліктің үстінде чоп отыр бар ғой, бірақ та су көлікті біз халыққа бердік, халық оны таңдап алды. Ал мен болсам осы от көлікті алдым, мындай Rolls-Royce-ға ұқсайтын. Ал чопқа достар, біз осындай жасыл мындай нені бердік, жер көлікті бердік. Е, мүмкін мен өзіме осы жер көлікті алып алатын сияқтымын ғой, иә? Иә, мына жер көлік саған жарасып тұр, Франклин, сен өзің ала ғой. Ана отты чопқа жарасып тұрған сияқты. Иә, иә, шынымен де чоптың түсімен қараш достар, құсап тұр ғой шынымен де ғой. Ал мен өзіме осы жасыл андай осы түсті машинаны алатын боламын Lamborghini-ді. Содан кейін көретін боламыз осыны жарыстырып, қайсысы мықты болады екен, қайсысы бірінші орын алады екен. Ал достар, сендер болсаңдар комментарий жазып кетіңіздер, сендерге қай элемент көлігі ұнап қалды? Осындай су көлігі ұнады ма, әлде от көлік пе, әлде андай жер көлігі ұнады ма? Міндетті түрде комментарий қалдырып кетіңіздер достар. Содан кейін арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Астына қызыл подписка кнопкасын басып жіберіңдер. Осы видеоға лайктарыңызды міндетті түрде басып кетіңіздер. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, хош болыңдар.